Kan speaker caah thlacamnak hon nei ta lai, thla kan cam hna lai. Dawtu Pathian, vel ngeitu kan Pa hmasa bik an min thiang thangṭha ko seh. Sunpar nak vialte ka Pa nangmah ta si zungzal ko seh. Nihin chun ah Bawipa nangmah na dawtnak na vel thawngin Bawipa nangmah thangṭhat kho dingah Bawipa na fale hi vial nangmah hmaika na kan phaktermi cungah lawmhnak bia kan chim i a lamkin Bawipa nangmah kan in biaknak kan in thangṭhatnak zong na kan umpi lam na kan hruai ca kan i lawm tuk hringhran. Atu zong Bawipa na salpa hmangin na thawngṭha bia Bawipa a kan chim ṭhan ding a si. Nangmah nih na salpa cu caan saupi nangmah sunparnak caah na hman zungzalmi a si caah le Bawipa tuni zongah Bawipa na hon hman ṭhan lai ca zong na min thiang kan in thangṭhat. A hmurka a chuakmi vialte hi Bawipa a rami vialte hna kan caah le online Bawipa hong ngaimi vialte hna kan caah le hong ngai laimi vialte hna kan caah Bawipa kaphnih harnak in a har deuhmi na bia Bawipa hi thlaw na kan chuahpiak kanmah kan herhnak zawn cu Bawipa nangmah nih thlaw na kan chuahpiak i Bawipa hi thlaici hi Bawipa lei ṭha Bawipa a tlak khawh nakhnga kan thinlung kan ruahnak zong Bawipa nangmah na kan kilven piak i na salpa hmuka le zong Bawipa nangmah na kilven piak i chim dingmi a ṭolh sual nak hnga lo chim lo dingmi Bawipa chim sual nak hnga lo Bawipa nangmah nih zaangfah law ngaitu vialte hna kan thinlung zong khuachipa nih a kan firpiak a kan firpiak sual nak hnga lo hi kan caan chungah nangmah sunparnak lang rih ko seh tiah nangmah thiang thlarau bawmhnak sawm buin a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Savan cungah kai lawm. Caan ṭha ka hmuh ve caah Bawipa ka thangṭhat ko. Nihin ah ruahṭi awk ka duhmi cu Khrihfa nun ah biapimi kan theih lengmangmi, kan nunpi lengmangmi, nun kan i timh lengmangmi kha a si. Cu lakah cun kei zong kai tel ve. Zumhnak, ruahchannak, dawtnak timi hi zeitindah kan nun ah hin ai ṭem i zeitindah ai sengh i cucu kan nunnak zeitindah a kan mongh timi hi zakhat zakhat in ka fiang lo ngai ve. Sihmanhsehlaw kan fian lo buin Bawipa lei ah kan kal cuahmah mi kha Bawipa ai lawmh bik a si ko. Cute cu nihin ah hin ruahṭi dingah kan sawm duhmi hna a si. Baibal caang kai thimmi cu Korin kuat khat a ngan 13 a hme 13 kan dihlak nih kan theih lengmangmi kha a si. Kan van rel ta hmanh lai hmunkhat te ah. A hmun zungzalmi thil pathum an um. Cu hna cu zumhnak le ruahchannak le dawtnak an si. Cu hna lak i a ngan bik cu dawtnak a si. Amen. A donghnak bik in ka van thok hmanh lai. Pakhat cio i hal ding le i lawipi ding le i ruah ding ah ka duhmi cu zei bantuk Khrihfa dah na si, zei bantuk Khrihfa dah kan si timi kha a si. Kan pawngkam kha van hal hna hnik usih, kan orhlei kha van hal cio hna hnik usih. Zei bantuk Khrihfa dah na si van ti tu. Hmm. Ani mi kha voikhat in van nolh rio. Ni bu ai halmi kha voikhat in van nolh rio. Zei bantuk Khrihfa dah kan si Khrihfa mi Pathian fale kan hung si kan ti tikah hin pathum phun thum in kan um peng. Cucu hika hin baby an ti i bawhte bawhte Khrihfa tiah an timi hna le carnal Khrihfa kan timi taksa Khrihfa Khrihfa si ko nain taksa nun nih a uk deuhmi kha an si mu. Taksa nun nih a kan uk deuhmi pawl kan Khrihfabu ka zoh tikah hin hi hrawng ah hin tam deuh cu kan i zel lai tiah ka ruah. Le cun cun spiritual Christian ti si i puitling puitling Khrihfa timi kha pathum in a um i puitling Khrihfa mi zeidah an neih? Carnal Khrihfa pawl hi zeitindah an um? Baby Khrihfa pawl hi zeitindah chung kan van ruahṭi ding cu a si lai. Le hi hi chungah hin zeidah a biapi ti ahcun zeidah a biapi ngai ah a kan chiahpiak ti ahcun Khrihfami kan nunnak ah kan zumhnak in zumhnak kan timi hi ai thoknak cu a si ti kha. kan, kan, kan fiang peng lai. Zumhnak hi a hramthok a si. Zumhnak in zumhnak lawng hi Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak, Pathian he kan i pehtlaihnak ah zumhnak hi a hram in a dongh tiang si tiah Rom ah fiang tein kan hmuh i cu zumhnak thawng lawnglawng in cun a ti. Pathian lung a tongmi hi zumhnak a si ti. Hebrew ngan pa 11 16 ahcun Pathian a lung kan tonnak cu zumhnak a kan pekmi te zumhnak kan van hmanmi te hi a si ve ti kha a kan chimh. Sihmanhsehlaw kha zumhnak lawng ah khan na taan ahcun kan taan ahcun a ti. Cu zumhnak lawng i kan taan sual ahcun a ti. Cu zumhnak cu a ṭhang lomi zumhnak. Zei he dah kan tahchunh ti ahcun bawhte nau nau thar neihmi khi a ngandammi cu hei ti ko silo a ngandammi cu a mit a um, a hnar a um, a hna a um, a kut a ke a um. Upa bantuk tein khin a kut a ke tling dih. A pum a thilri vialte a tling dih. Sihmanhsehlaw bawhte cu kha a thilri kha hman a thiam rih lo. A kut zong kha upa bantukin hman a thiam lo, a hmurka zong kha upa bantukin hman a thiam lo, a mit zong kha upa bantukin hman a thiam rih lo. Thlarau lei zumhnak i Jesuh Khrih kan van co tikah hin Khrihfa bawhte kan si kha kan philh lai lo. Bawipa nih kan fianter ko seh. Jesuh Khrih na van zumh cangka in khin zeitluk na tar hnu in na zumh zongah na upat hnu in na zumh zongah kum 50 kum 60 na si hnu in na zumh zongah khin bawhte kan si ti kha kan philh lai lo. Bawhte thlarau lei ahcun bawhte kan si caah cu bawhte cu Paul nih zeitindah a cawm hna? Hnuk in a cawm hna. Kan nu le nih nan theih dih. Kan fale bawhte an si tikah hnuk in kan cawm dih hna kan nu le nih. Khi bantuk tein thlarau lei zongah khin Paul nih a kan chimhmi cu thlarau lei ah hnuk hnuk nan dinh ta hau ti. Direct in a chuakkami khi rawl hak va pe law a ngah lo cu fiang ko cu mu. Kan hei theih tuk bantuk te khin rawl hak pe lo in hnuk thlum te kha kan pek i Sihmanhsehlaw na fapa kha kum 20 a si zongah hnuk na pek peng ahcun a poi tuk lai. Van i phuan deuh cun kei hi kum 8 tiang ka nu hnuk ka ding le na upa tuk cang an ti le ka u le nih khan an ka thah deng le ka ning zak le ka ngol lai. La kai thei ko ka nu hnuk ka din lio kai thei bak ko cu. Bawlung hna kan va chui le ka hawi le pawl le bawlung kan chui le ka hung tak le ka nu hnuk bak ka din ko. Kum 8 hrawng tiang bak a si le cu hnu cu ningzah kha ka thei pah ve le kai ngol. A sullam cu zeidah si kum 15 kum 20 hrawng na fale kha hnuk dinh peng hna law zeidah lo lai? Kha fa kha a dam lo ma si maw? A zaw fak ma si lai maw? Asiloah nangmah kha dah a dam lomi na si lai? Cucu a fiang ko mi si. Cu bantuk tein cun thlarau lei zong ah khan a si. Jesuh Khrih kan zumh ka ahcun heh chat tiah hnuk thlum te kha kan ding nain huamsam huamsam in na ṭhan ve kha a herh hrimhrim ti kha a kan cawnpiak. Ṭhan ve kha option a si lo. Option timi cu i thimnak a si lo. I duh thim kha a si lo. Ṭhan ṭhan na ṭhang hrimhrim lai compulsory si. Ṭhan lo ṭha lo a ngah lo. Cun na ṭhan lo a si ahcun something wrong zeidek nai palhnak um si lai. C.S. Lewis nih cun a timi cu arti cu arti in a um cawk lo cu teh ti. Arti cu arti in a um cawk lo. A caan phanh tikah a keuh lo a si le a thumi si lai ti. Arti cu amah tein arti a si peng kho lo ti. Arti kha a keuh caan phanh tikah a keuh lai i cu si lo i keuh caan a phanh i a keuh lo si ahcun a thumi si lai ti. A thumi cu arti thumi cu zeidah kan tuah? Kan hlonh viar. Zeihmanh ṭhathnemnak a nei lo. Cu bantuk cun thlarau lei ah ṭhan a cu nain a ṭhang lomi dirhmun kan si sual lo ding kha a biapi taktak. Bawhte Khrihfa in kan i thok cio nain bawhte a tang pengmi kan si ahcun a poi tuk. Paul nih a kan chimmi Korin chung i a chimmi in khin scholar pakhat nih a kan tuak piak le zeiti bawhte bawhte caan hi kum nga hrawng a si ti na hrin ṭhannak in kum nga hrawng chung hi bawhte dirhmun na si e ti sihmanhsehlaw kum nga leng kai tiang zong i bawhte na si peng ahcun cucu a poi taktak a ti. Cucaah cun u le nau hna nihin ah hin hika a rami vialte kum nga hrinṭhannak kum nga a si cangmi dirhmun in zeidah na si timi kha mah tein i check tuah usih. Mah tein i tah tuah usih. Mah tein zeidah ka si, kei hi zeihme ka si, kei hi zeihme ka si timi te kha kan i tah ve a hau. Cu a hung ṭhannak dirhmun ah cun ti a hung ṭhannak a hung ṭhangnak kan dirhmun te ah hin zeidah a um ti ahcun Rom a ngan panga hme pakhat in panga chung te hi a kan cawnpiak ngai ngaimi a si. Kan van rel kho ta hnga maw zaangfahnak tein van rel tuah usih. Atu cu zumhnak thawngin thiamcoter kan si. Khrih thawngin Pathian he kan i rem i a vel chungah kan um. Cucaah Pathian sunparnak kan i hrawm ve lai tiin kan i ruahchan i kan tha a nuam. Cun harnak kan inmi ruangah hin kan i lawm ko. Zeicahtiah cu harnak nih cun in khawhnak a kan ngeihter, ziaza a chuah i ruahchannak a kan ngeihter. Thiang Thlarau thawngin Pathian nih a dawtnak cu a toih in a kan toih. Hallelujah. Pathian bia a sunlawi ning kha Pathian bia nih zeitluk in dah kha zumhnak a ngeimi hna zumhnak thawngin thiamcoter a simi kha thiamcoter kan timi cu hrin ṭhanmi pawl born again pawl kha thiamcoter kan simi kha justification a ngahmi pawl thiamcoter a simi kha a ti. Cu thiamcoter a simi cu an hong ṭhan tikah khan an ruahchannak kha an i fiang chin lengmang ti. An ruahchannak kha an i fiang chin lengmang ti. Na zumhka khin na ruahchannak khi na fiang huaha lai lo cu. Sihmanhsehlaw kum nga hrawng hrin ṭhan na hun si hnu cun na ruahchannak khi a fiang chin lengmang. Minung lei kapi Mirang nih hope an timi minung lei kapi ruahchannak kan timi sawhsawh khi si loin minung lei kam nih cun tuchun kan thawngṭha hi a tawi ma a sau hnga maw hei ti bantuk anih thlacam cu a tawi a sau tawn le tutan hi cu tawi seh law ti nai ruahchanmi tete khi a si lem lo. Bible nih a timi cu Bible nih a timi cu kan i ruahchannak hi Jesuh Khrih bak ah a um lai a ti. Hallelujah. Ruahchannak kan timi Jesuh Khrih chungah an um lai ti. Cu ruahchannak zumhnak in ruahchannak he kan hung nun tikah khan a ti kan tuarmi hi a tam tuk e ti. Harnak tong lo ding in thawngpang ṭha theihnak dingin thla kan cam tawnmi khi ruah ṭhan lengmang a hau. Keimah zong ka si tawn lengmang ve. Zawt lio hin damnak hna ka duh tuk, dam peng, dam peng, dam peng hna kha ka duh tuk. Thawngpang ṭha theih peng hna kha kan duh. Kan minung sining in nan duh cio, kan duh cio sihmanhsehlaw Pathian fale hna kan nun ahcun a si kho lo. Harnak kan tuan lai. Cu ruahchannak in cu harnak kan inmi ruangah cun kan i lawm ko ti. Hallelujah. Harnak kan inmi ruangah hin Khrih Pathian fale hna hrin ṭhanmi hna cu kan i lawm ko ti. Zei ruangah dah kan i lawmh ti ahcun ti cu harnak nih cun in khawhnak a kan ngeihter. In khawhnak nih cun ziaza zei ziaza dah a si? Jesuh Khrih lawhnak ziaza kha ti duhnak si mu. Jesuh Khrih lawhnak ziaza kha a chuahter i ruahchannak a kan ngeihter i ti cu chung cu nunnak chungah cun Pathian nih a Thiang Thlarau in a dawtnak kha a toih bakin a kan toih e ti. Hallelujah. A toih bakin a kan toih a ti. Pathian a Thiang Thlarau in a dawtnak kha a toih bakin a kan toih. Cu lam thluan na zawh tikah, cu lam thluan na kal tikah zeitluk mi van ṭha dah na si, cu zeitluk in dah zei bantuk mi van ṭha dah na si zohhmanh Pathian nih a kan toihmi dawtnak cu ti Korin kuat khat a ngan 13 pali ahcun dawtnak cu thlachiat a ruat i mi cungah zaangfahnak a ngei. Nangmah hlawknak le keimah hlawknak rumro hlah maw a kan toihmi hi si rua lai kan ti le a rak si lo. Dawtnak a kan toihmi cu midang caangah thlachiat a ruatmi zaangfahnak a ngeimi kha a si. A sullam cu midang caah na nun deuhdeuh tikah khin Pathian dawtnak kha ai phuang deuhdeuh, ai toih deuhdeuh ti kha na nun ah khan a lang i midang caah ṭhahnemmi na si chin lengmangmi kan si chin lengmangmi kha Pathian duhmi nunnak cu rak si. Kannih nunnak duh, duh nunnak ahcun kanmah ca kha kan ra lengmang, kan ra lengmang, kan ra lengmang. Kanmah ca hi pakhatnak lengmang kan thlacam in ai thei ko. Zanlei thlacam ah khin caan caan ah ka telpi tawn hna le kan theih bal lomi ram le miphun ca bak khi voi tampi kan cam. Cun kan i cawm. Amadabia minung pakhat kha Afghanistan hna a cawm ko lai. Afghanistan ca kha na theih tik poah ah campiak hna. Zeicah Afghanistan cu atu tiang ah hin Khrihfa 6250 lawng an um. 6250 lawng million million i a ummi ram ah dakaw Khrihfa mi nangmah le keimah bantuk hi 6500 250 lawng an um cu. Cucaah cun CEBC chungin minung pakhat tal nih Afghanistan kha kan i cawm ve i thla kan campiak ve kha a rak biapi tuk. Cu bantuk tein cun Africa ram ah maw a dangdang ah maw cawmmi tete kan nei. Zanlei thlacam hna khi thlakhat voi khat tal cu van tenh ve. Caan ka nei lo na ti lengmang le daw a liam cang cu atu hi si lo mei. Caan nih an liampi cang le van tenh law na tenh peng ko lai. Ani chiar te tenh cu a har ngai nain zarkhat voi khat tal maw zarhhnih ah voi khat tal ti bantukin i suai thlacam nen caan na hmuh peng ko lai. Hlawknak tampi a um cu khi khi te. Ka kip hmun kip ah ning ani siseh zartani siseh thlacamnak kan nei. Khi lawng khi si lo tu cu zanlei chia te suimilam pakhat chung thlacamnak kan nei. Pakul hrawng hrang, pakul le 30 kar hrawng lengmang. Ningani thlacamnak zong khi pakul hrawng hrang lawng. Zartani thlacamnak zong khi 30, nizan kha 40 reng lo. A tam deuh cu 30, 20, 30 hrawng. Bible relnak le thlacamnak i na teimak lo ahcun baby baby ah hin kan tang peng ko lai cu a fiang. Zoh hmanh u law khi pa khi baby bak si a hmai cu tar bak upa bak lungfimpi asinain ngakchia rawl lawng ei bak ko cu aw khi a ṭah be ning man khi ti awk ṭhalo a ṭah cu kei thei ve lo nain mu si lo a ṭap ve bak cu aw khi zei paoh khi baby pawl cu zeidah si an duhmi paoh kha an ṭah hnawh cu an ṭah hnawh le pek tik paoh ah khan an duhmi si le an ngam cu cu si le khi bantuk pawl hi kan si sual lai ti ka phang tuk. CBC mi khi bantuk kum nga hrawng hrin ṭhannak na nei cang i baby nai chuah peng rih ahcun a poi taktak. Nihin hi i thlen caan bak a si. Kan nun rih caan i thlen caan kan nei rih. Kan thih hnu ahcun thlen caan um ti lo. Cucaah cun baby Khrihfa na si sual ahcun a detail ka kal ti lai lo. Pathian nih zeitluk in an dawt, zeitluk in dah an umpi. Maybe Khrihfa in ṭhang dingah an tuah i hi ah hin zoh hmanh law bawhte cu nun cawn an duh lo, ṭhan an duh lo. Sullam cu a tawinak ka chim bia si. Na ṭhan a hau, thlarau lei cun na ṭhan a hau, nai hlawh ve hau. Hnuk na din min khan rawl hak deuh zong na ei ve hau. Rawl hak ei cu zeidah a si? Bible ca na rel tikah khin daw na lungdongh ol tuk cu, kan lungdongh ol tuk cu. Rawl hak cu na fian lomi zong khi thlacam chih, thlacam chih in veikhat na relmi, veihnih na relmi, Sasai Lo Thang nih veikhat a rak kan cawnpiak kha nan i chingchiah ti dek maw? Bible caang hi vei hran vei hlei nga tiang hna nan rel lai ti kha. Cucu a si, veikhat na rel le na thei lo, ka thei lo le kan ngol cu diama. Cu pawl cu vanchiat ah bawhte Khrihfa phun kan si cu. Kha Bible caang kha thlacamnak zong in fuh kan duh lo. Kha Bible caang kha thlacamnak zong in ap kan duh lo. A ngeitu pa, Bawipa, nangmah ta si hi, zeidah a sullam si? A herh na ti ahcun hong ka chim tiah vei hnih, vei thum, vei li, vei nga, vei hra tiang zong thlacam i hal ve kha kan huam lo. Puitling Khrihfami cu a ṭhang cuahmahmi Khrihfami cu a bia hin dawh an i ciah le a bia hin dawh an kal cuahmah cu. Youth Ministry nih Bible study biatak tein an tuah. Kan mino tampi Bible study an um. A ṭha hringhran. Khikhi kan ṭhanpi ding a si. Kan ṭhanpi ding a si. Ministry kip zong nih hin kan i zuam a hau lai. Hehchat tiah kan cawl hau lai. Upa Sunday School zong hi ka hin minute 15 kan tuah tawn i kum dongh ah tukum cu serious ngai in campuai kan tuah tuah lai ka ti. Pumhnak i program pakhat sawhsawh si loin hi adult Sunday School hi zeitluk dah na theih rengreng timi kha Atu ah hin in hal hna ning law a kan chimtu sa te sa mah te min hmanh kan thei lo kho men. Eh aho me si kha kan nu thla kha me si kha ti ai ruat mi kan tam tuk lai. Kan van ṭhatnak cu kan Khrihfabu Facebook ah khin a um peng. Cucaah cun na huam ahcun va kawl law cu zarh ah anih nih CE a kan cawnpiak timi kha kan hmuh lai. Zeidah ka chim duh? Pathian bia kan i biatak i biatak tein kan kan i ciah ve hnu lawng ah khan kan ṭhang lai. Salm 38 ah na kalnak ding lam kha kan hmuhsak in kan cawnpiak lai i ka mit i zoh buin kan hruai lai. Bawipa nih dawh bia kan kam cu. Bawipa nih bia a kan kam. Na kalnak ding kha kan hmuhsak lai, kan hmuhsak lai ti pakhatnak, pahnihnak kan cawnpiak lai ti, pathumnak ka mit hrimhrim in kan kan hruai lai ti. Salm 119 105 kan theih lengmang mi na na bia cu ka ke caah mei-inn a si, ka lam ah ceunak a si ti. Bawipa nih bia a kan kam i cu biakam zong cu kan kan kawl huam lo ahcun baby kan tang rih ko lai. Kan van kawl deuhdeuh, kan van kawl deuhdeuh khan a thawtnam kha a um deuhdeuh lai i a ṭhangmi, a ṭhangmi dirhmun ah na dir lai. Cute cu Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Zohhmanh u, cucaah cun Khanal Khrihfa, baby Khrihfa in, bawhte Khrihfa in, tisa Khrihfa zungah kan, kan van tan cuahmah kha a biapi tuk. Khi Khrihfa cun zohhmanh u law, a ṭhutnak a ṭhumi cu Thiang Thlarau le Bawipa Jesuh a si ko. Sihmanhsehlaw a pawngkam khi zohhmanh law F pawl khi F khi flesh timi tisa mihring nun kan timi kha si le khi mihring nun khi khi mihring nun pawl khi khi an ṭhawng tuk rih cu an ṭhawng tuk. Cucaah cun kan hnu zong ah ka chim kha ral a do liomi kan si kan ti lengmang mi cu khi dirhmun khi a dirmi kan tam tuk caah a si. Taksa ral kan do, thinlung ral kan do, thlarau ral kan do. Khi ka hmun ah khin heh chat Jesuh Khrih na zum maw ka zum ko, Jesuh Khrih Thiang Thlarau na co maw ka co ko. Asinain ral na tei cang maw kan tei rih lo. Ral a do le do lo kan si hmanh kan i theih a thei lomi kan um. Sihmanhsehlaw khi dirhmun kan dir tikah ral kan do. Zeidah a kan tlaitu bik kan i ruahchanmi kha kan i ruahchanmi kha kan foundation a si. Kan ke lamh kan ke lamh kha fek thup in kan i ruahchannak kha fek thup in ai tlaih khomi kan si. Tisa nih a van in tei cuahmah. Tisa nih a van kan tei cuahmah. A kan tei cuahmah asinain khuika dah kan i hngat kan ruahchannak kha Jesuh Khrih a si i Thiang Thlarau nih a ka umpi tiah kan ti lengmang tikah khan khuaruahhar in ṭhawnnak a kan pek ṭhan. Tisa nih an duhmi ah khan hruai si loin thlarau nih an hruaimi ah khan nai nai ṭhial ṭhan lengmang. A caan caan ahcun tisa khan ah tiah kan kut kan thlir hnawh nain thlarau lei ah kan i hmet ṭhan lengmang. Bawipa nih thlaici vorhtu a chim tikah hlinglak a tlami thlaici cu ti Luka chung i a fianter ning ahcun hlinglak i a tlami thlaici cu vawlei cu ti thlaici an ṭha ngai in an kheu na hling zong an kheu ve hling nih khan he a zual hna ti a sullam cu ti vawlei cung nomhnaihnak le vawlei cung khuasak tintuknak le vawlei cung harsatnak kha a nenhtu ah an cang i ṭhanawk tlak a si tluk in an ṭhang kho lo ti. Nihin ah hin mi tampi ṭhanawk tlak a si tluk i kan ṭhan khawh lonak cu kha tisa thil nih khan a kan nenh tuk caah a si. Tisa thil nih khan a kan hruai i tisa thil nih khan a duhnak poah ah khan constantly cu a si lo dahawh zingzan in cun a si lo. Sihmanhsehlaw caan ṭha a bawh i aan zoh peng. Na daithlan lio ah khan aan zuan hnawh. Ah, tuchun cu thlarau thazaang ka ngah le tiah na van ti i hnangam nawn in na ṭhut ah khan bik bak an zuan hnawh i cuti tein cun rian a ṭuan ve. Hi tisa Khrihfami dirhmun hi kan tan ding hrimhrim cu a si ko nain kan ṭhutnak kan thinlung i a ṭhumi Jesuh Khrih le a Thiang Thlarau thawngin nikhat hnu nikhat teitu i kan i kan i cheh lengmang kha a biapi tuk ti kha hin ah hin a kan cawnpiakmi si. Ule nau hna cucaah cun zoh hmanh u. Tahchunhnak ah a tang bik khi zoh hmanh u law. Efesa ngan paruk a me lei sarih thlarau pekmi vainam ca Pathian bia. Bawhte nih cun a hriamnam a hmang kho lo nain hika i tisa Khrihfami cun hriamnam ka neih kha a theih. Hriamnam na neih kha nai thei. Thlarau nih pekmi vainam caah zei hriamnam dah a kan pek? Pathian bia a kan pek. Ca cun kum chiar te hi Bible rel kum tiah kan ti ko lai. Kan hrampi si ko. Tukum zong sama doiku nih a kan thlahpiak i zarkhat hnu zarkhat a kan thlahpiak i kum di ah kan kan hal te hna lai bak ah kan hal bak hna lai. A rel lomi cu rel lo si ko lai nain te zeiti dan tat kha cu um ti lai lo nain na rel ve hrimhrim kha a biapi tuk lai. Zeicah? Hihi Thlarau nih a kan pekmi kan vainam a si. Hallelujah. Thlarau nih a kan pekmi vainam ca Pathian bia a si. Van ka zul ta u. Thlarau nih a ka pekmi vainam ca Pathian bia. American President paruknak pa hi John Quincy Adam ti si. Amah kong hi ka rel pah tikah hin Pathian a tlaihchan taktakmi si. Zeidah pakhatnak ah a chiah ti ahcun kum khat ah voi khat Holy Bible hi ka chuah hrimhrim lai ti. American President si cu ei, pastor si lo cu ei, senior pastor hna si lo cu. President bak vawleicung ram kip he ai pehtlaimi ram chung i ukhruainak vialte a ṭuanvo a latu pa asile asinain Pathian bia loin cun ka nung kho lo ti kha ai fiang tuk. Cucaah cun kum khat ah hin voi khat tal cu ka chuah hrimhrim lai timi hi kai seh chih e ti. Nihin ah cun fial chom in dawhaw fial chom hmanh in dawhaw kan i harh cu Pathian biarel hi. Fial chom lo tein na rel khawh tik tu ah khin na ṭhang ngaingai tinak si. Cucu nihin i tisa mi fa hna mu tisa mi fa hna kha Puitling pawl kan zoh hmanh lai. Ka van lanhtak deuh ko lai le. Puitling pawl cu zoh hmanh u. Kan chung i ummi Thiang Thlarau nih khan hmunhma a lak cuahmah cang khi. Tisa pawl kha tuan ahcun hika hrawng ah an i zel nain ti a kikam lawng ah khin an um pah cang khi. Khi. Le Holy Spirit HS hi Holy Spirit ti Thlarau nih a tei pah cang cu khi. Hallelujah. Na nunnak kha i check hmanh. Thiang Thlarau nih aan teimi na si maw? Thiang Thlarau nih aan hruaimi na si maw? Thiang Thlarau nih Thiang Thlarau duhnak in a cawl a cangmi na si maw ti kha fiang tein khi zawn ah khin a kan langhter. Hi puitling Khrihfami hna cu ti zumhnak an ngei, ruahchannak a fek, cun zeidah an i chap? Dawtnak ai chap ee ti. Hi hna pawl hi zoh hmanh u. Hi puitling Khrihfami hi thlarau lei fa an ngei. Thlarau lei fa an ngei. Nifate na nunnak mi pakhat tal Khrih ah na hruai ko cang hna maw ti khi i hal a cu ve. Catlap in kan in hal ti hna lo sihmanhsehlaw nangmah le nangmah nai hal lai. Khrihfa ka sinak hi atu hi kum hra si cang, kum 20 si cang, 30 si cang timi nan si vial lai si ko. Kha vialte ah khan mi pakhat tal khi thlarau lei ah Pathian sinah ka hruai cang hna maw ti kha nai check kai check lai. Reinhard Bonnke timi ka uar ngaimi pa si. Sorry. Reinhard Bonnke hi Africa Christ for All Nation timi ministry a dirh i a bik in Africa ram ah thawngṭha chimtu si. South Africa te hna, Nigeria te hna biatak tein thawngṭha chimtu si. Zeitluk dah an hmuh cazin ṭha tein an tuah tikah million 80 reng lo hi Khrih ah a hruai hna ee ti kha fiang tein kan hmuh. Cun Billy Graham Evangelistic Association an cazin khi va zoh u law Billy Graham kum 60 chung thawngṭha a chimnak ah hin minung zeizat dah Khrih ah a hruai hna ti ahcun minung million 125 kha a hruai hna ti kha kan hmuh. Anmah tluk cu kan si lai lo nain kan rian cu ai khat u le nau hna. Anmah tluk kan si lai lo nain an rian cu ai khat. Kan rian le an rian ai khat. Puitling Khrihfa na si hnu hnu cu thlarau fale kha thlarau tlaumi zawnruahnak kha na nei hrimhrim lai. Ka usai lo pa hi ka hal lo nain ka usai lo pa hi keimah nain upa si taksa. Sinain he i din lo bakin khual a tlawng. Zeidah zeidah a tlawn hnawh hnga? Zeidah a tlawn hnawh hnga tiah nan ruah? Chawva maw a va kawl hnga, chaw maw a leh hnga, business maw a tuah hnga? Business a tuah. Cunglei business a tuah. Hallelujah. Bawipa nih a salpa hmang chin ko seh. Amah bantuk si. Reverend Enoch pa na te te hna, sa sai lo thang te hna, i din lo bakin hehchet ti an kalmi khi zeidah si hnga o la na. An rian cu pei si cu nan ti men hnga, an rian si lo. Nangmah le keimah i rian kan timi sawhsawh khi si lo, cunglei pa nih a fialmi hna rian si. Anmah tluk cu kan si lai maw? Kan si lai lo nain kan rian cu ai khat hoi. Kan rian cu ai khat hoi. Tukum kum dih hlan ah hin minung pakhat tal Khrih ah na hruai ve bak hau. Puitling Khrihfa mi hna cu tukum dih hlan bak ah hin thla i cam nen atu in hin thla i cam nen. Ani te pakhat tal cu ka hruai ve hna lai tiah te na ti. Cucu pei puitling Khrihfa kan sinak a langhnak si cu. Thil dang thil dang ah na tlamtlin lo zong a poi ah chia hlah. Sihmanhsehlaw thlarau tlaumi pakhat tal tukum chungah 2024 chung bak ah hin na van hruai ve hna ahcun a mak tuk lai. Amen. A hna tlami nan kut thlir u tiah kan ti hna lo sihmanhsehlaw nanmah tein thla rak i cam u. Amen. Nanmah tein thla cam u. Biatak tein kan kan sawm hna. Tu kum a dih hlan rimrim ah hin thlarau pakhat tal cu tlaih lai. Puitling atu ah hin 1500 kan um hei ti ko sila. Puitling 1500 nih pakhat cio nan tlaih hna ahcun 1500 pe an van i chap lai cu. Cu hlan cu kan daithlang tuk le pei kanmah um in kan um le kanmah kong lawng kan i ruat le khanal tisa nih khan a kan tei tuk le thlarau tlau zawn ruahnak dawtnak kan neih ti lo cu. Nihin cu kan fiang cang. Oh, ka rin ṭhannak kum hra si cang le kum 20 si cang le va tuak duh hlah na data ah khan zero lawng si rih. Sihmanhsehlaw atu thawk in hin pakhat pakhat in pahnih, pahnih in pathum, pathum in pali an i chap thluahmah lai. Hallelujah. Bawipa nih in bawm ko hna seh. Bawipa nih kan bawm seh. Khuaruahhar in kan hmu lai. Zoh hmanh u. Cu lawng si lo, a dang bik khi zoh hmanh u, midang zohchunh awk nun an ngei. Puitling Khrihfa taktak cu zohchunh awk tlak dawh nan si cu. A cheu cu zohchunh awk tlak hrimhrim dawh kan si lo cu. Ai Khrihfa si ve maw ti a si ko van ti a si nain biakinn rat zongah Savan nih chim kha Angelo zong nih a kan chim lengmang kha Laimi hi biakinn ah nan ra le ruak hummi ko nan lo ti cu aw. Kannih cu ruak hum hmanh ah pei mirziam tein kan rat cu ti. Ruak hum kan ti ti ṭung lo. Celebration kan ti cang cu teh ti le. Celebration tak cu kan phan rih lo eh ka hei ti cu mu. A sullam cu zeidah a si? Biakinn Pathian thangṭhatnak i kan rat zongah hin hmaichia ṭiamṭuampi kan ratmi hi kan neichia zong cu a va si pah men lai nain mirh nawn te kan rat ve zong cu a hau cu aw. Chunglei i Jesuh Khrih he nai ton le chunglei i Jesuh Khrih he na ṭhut na dir le chunglei i thazaang na ngahmi te khi langhter ve law cucu a ṭhami si. Kan langhter hau. Cucaah cun zoh hmanh u, midang zohchunh awk tlak. Midang nih an in zoh hna le dawh an lungre theih tuk cu mi tampi cu si lo mei. An lungre thei tuk. A zei bia dah a ka chim lai, zeidah a ka sik hoi lai, zeidah a ka soi hoi lai, zeitindah ti hoi lai. Negative person kan tam tuk le. Cunglei ah cun le kha pawl kha um ṭung lo le a nunzia kan thiam te hnga maw? Cunglei na phat sual ahcun ti. Cucaah cun u le nau hna atu ah hin practice tuah hau. Midang zohchun awk puitling Khrihfa kan si kha a rak biapi tukmi si. Cucaah cun zohhmanh u. Paul nih a timi cu, cu thil cu ka phan cang tiah ka ruat hrimhrim lo. Cucaah kawltung lei ah laksawng hmuh awkah ka tli ti. Tlik timi sullam a nei tuk cu a tli cu a dir lo tinak si, a ṭhu sawh lo tinak si, a tha thu lo tinak si, a tlimi khi a tha thumi nan hmu hna lo. An tli peng. Paul cu ka tli zungzal e a ti. Zeidah a si? Uahnak a zor cang, thlarau lei ah ka tling cang, ka khat cang ti a um lo. An nun ah hin thlarau theitlaitu an tlai chin lengmang. Kha puitling nunnak kha nihin ah hin kan herhmi si u le nau hna. Ca cun zoh hmanh u, tuan kan chimmi kha. Nihin ah nai lawipi dingah khi pathum khi baby Khrihfa hmanh a si. Siloah tisa Khrihfa hmanh a can rih ko. Asiloah puitling spiritual Christian puitling Khrihfa dah na si ti hi kan i hal ding a si. Cute cu nihin kan thawngṭha a si. Kan dihlak ca Bawipa in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.